Vielleicht sollt ich noch, wart emal. Mit denen e bissel nachhelfen. Pass auf, noch mit Sinne. Da soll mer da rasten. Eben war halt e bissel finster. Und der Disco-Bunker, der leicht, gell? Mit Christbaum. So, wer dann jetzt? Die waren die dicken Fenster, gell? Da meine Tanzfläche. Ja gut, ich muss da e bissel ausleichten. Und meine Lounge da hinten, die muss ich neu einrichten. Blaue Lampe hab ich auch noch. Oh, da mitten? Nix, gell? Oder kann ich den? Pass mal auf. Hat er noch nicht die Birn gegeben? Scheinbar nimmer. Keine Birnchen weit und breit. Ja gut, überzeugt. Aber ich mag fast behaupten, der muss großzügig sein. Mit den blauen Lampen. Pass auf, Mann. Da hab ich ja gesagt, für die Lounge-Sessel nehmen wir etwas Gold hier. Mal, ob das gut ausschaut. Wobei, wir bräuchten Treppen. Die Treppen aus Gold. Moment, Mann. Da muss ich um mich. Hey, ein Wort bei mir. Oder nix? Der hat mich abkassiert. Den Sixwagen gefragt. Wenn ich mich recht entsinne, dann hab ich schon mal einen goldenen Block gebastelt. Aber, wo liegt der? Natürlich in der Kiste, wo ich ihn hingepackt hab. Der goldne Block. Kriegt er Treppen außer? Ja, net, gell? Keine goldnen Treppen. Scheiße. Das heißt, von da gleich mal uffmüchen. Der rote Topf wohl. Was sagt denn zu dem? Igneous wohl. Für en Landschädel. Sehr guter Plan. So, pass auf, mein Plan wird ja. Ich krieg ja. Der die so baue. Passt dir das? Schaut das gut aus? Theoretisch kannst du das reinfahren, wenn ich mag. Aber guck mal, warte mal. Der fix. Muss grad aufpassen, geh auf den Boden. Wie war denn die Farb? Eher braun, gell? Da könnte man noch näher reinbasteln. Wobei, so, das hebt sich net ab, gell? Net stark. Komm, marsch zurück. Andere Farb. Ja, Honig. Den hab ich gerochen. Also Red Top wird schon mal nix. Oder möcht das, warte mal. Anderer Plan. Meine Farbpalette, wo is die? Wenn der schwarz macht, oh Gott. Pechschwarz, schön. Schwarz wie das schwärzeste Loch. Kein guter Plan. Blau is auch net gut. So, ich sag dir, wir brauchen en anderen Plan. In Weiß. Möcht das weiß mache? Oder was hast du sonst noch? Aus Holz. Wildwood. Kriegt er Treppen außer? Auf jeden Fall keiner Top. Schmeiß ich weg. Un Wildwood. Bissje was hab ich, gell? Wobei, des Holz hab ich des nämlich schun mol gehabt. Schun, gell? Oh, Kacke. Der rennt doch raus, awwer kane Treppen. Bedeutet, des kann ich aa ufschminken. Pass auf, anderer Plan. Choco wohl. Oder Old Wood Wall. Der Old Wood Wall, der Klassiker. Hast du den noch? Un? Dann krieg ich Treppen. Do craft ich jede Menge Schrott, gell? Awwer irgendwann passt emol. Un Kumpel, was sagst denn? Als Couch in der Lounge? Hat des zu passen, tät ich sagen. Un mir brauchen noch Vielleicht brauch ich noch en Limestone. Wenn ich Platz hätt. Do is schun widder der Canyon Stone. Aktuell net gefragt, gell? Un der Ziegel aa net. So, jetzt wollt ich, was wollt ich denn haben? Mister Limestone. Also im Moment bin ich seit ener Stund unterwegs un hab grad mol des Ding do hingebastelt, des Planschbecken. Seht ihr, Mann, des hebt sich ab. Ich weiß net, do in die Eckerl. Möcht ich Säulen haben? Oder wird des zu viel? Ja gut, des wird zu viel. Ich hab jetzt zwei Ladungen Treppen. Un meine Bar. Die machst ma woanders, gell? Mein Gärtchen fehlt ma aa noch, der wundert. Oder wenn ich do noch e Stufe nobbibaue, werd des dann besser? So, bissel uff meine Schnopp do. Do dät mer links un rechts noch e Säule hier. Do wirkt er e bissel läppischer. Direkt e Säule do hier. Un Säule do hier. Die Treppchen. Hänn die klassische Holzbau. Grad vom Boden her hebt des net uff, gell? Wobei ich Depp. Weiße Treppchen. Die meine passen bestimmt. Wobei die Kanten do vorn. Stört die? Do bauen mer zu, gell? Aber do dazwischen brauch ich e Luke. Des hält keiner. Die Trapdoor aus Stein, Iron, Holz. Ich glaab, die sollt gelangen, oder? Der Griff is oben drauf, gell? Oder wenn runner? Wenn du sowas von drum machst, des is e guter Plan. Ja gut, die muss passen, oder? Mehr gibt do nix. Aber do hinten, do brauch ich dann Regale. Die geilen Regale. Saffi. Wahrscheinlich zwee, oder? Ungefähr so, oder? Aber Bruder, da brauch ich Lampen. Und da hinten? Wahrscheinlich, glaub ich, net, oder? Hat der Bau steht. Ja, Mann, es wurde blau in der Disco. Möcht ich dort mit die Fackel mache. Alter, was hab ich gesoffen? Ich mein, der Barkeeper muss ein bissel sehen, gell? Wo er hinschütt. Möcht ich nur e Karte ziehen. Ein Gitter hab ich net dabei, gell? Vielleicht oben herum. Einmal ringsherum. Oder vielleicht zum Fenster, ha? Da sind wir bei der Tanzfläche. Da mein ich, happert's auch noch. Ja gut, eigentlich wär mein Plan gewesen, die Tanzfläche zu leichten lassen. Also Blinker. Aber beim Testen hat mir das noch net so hingehaut. Ja, die du leer schützt. Oh Gott, da kriegt en Koller. Warte mal. Von draußen. Wie schaut das aus? Ja gut, man sieht's gut, gell? Kann gar nicht übersehen. Jetzt kann ich die bei Nerv auf N. Ja, ich sag dir, wir machen's außen drum, auf jeden Fall andersfarbig. Kann grad ein bissel dauern. Wobei kann ich, wart emal. Kann ich den klonen? Nein. Bedeit wohl oder übel, gheert eigentlich mal e Griener her. Hey, der Plan gut. Ich weiß net, geht des aus bis ummi? Dass do wieder rot is. Rot, passt, oder? Aber kuppel des ab, dann des mach ich offline. Von wege Damage. Weil des dauert e bissel, bis alle gefarbt sin. Wobei ich sag, des kannst du sien lossen.